Ити хаппыста хас киилэ буолла? Капуста мэһэ хеттон болду. Хеттон болла да. А, отон ити киилете төһөнүй апельсин? 2 мэһэ биһенде хаяха. А, сөп аха. Бу 2 мэһэ турбалты опсы 3 мэһэ 96 болду. Болла да. Аха. Ото банан төһөнүй? Банан 2 мэһэ хаяха. 2 мэһэ охтаахта. А, үшө банан. А, э, вот. Болдун да. Э, не надо. Ото бу тугуй? Бу мандарин 2 мэһэ биһенде. Бу? Бу 3 мэһэ охтаах. 3 мэһэ охтаахта. Оҥон кол үшө буну улаканады бу хирежи. Мантан киилэн гарын. Сибиэһэй да? А, сибиэһэй, бу сибиэһэй үчүгэйдик таһыннар. Ага. Bunu улахан аада дейин. Маны ылыахха дигин да? А, 2 мэһээх түрдэн болду, болдун да. Бу 2 мэһээх түрдэн болла да? А, 600 грамм. А, чэ боллу. Отена оҕустуҥ уонна тугун помидорун хайдырды кини? Оҕурсун хоқ. Помидор, э, помидорун чото хоқ. Оҕурсу хоқ болар. Оҕурсу хоқ болар да. Хасын кэлэр дииллэр да? Ээ, чэ боллу. Ылбаппын, бүттүм.